Аспатсылгатыға айсутын салатығар бастың көрдірілерін ехін елдархан үсті миллионна граныгар республика сүйбен әйленілі бұны тексібіте. Олығығар татулуын игідей нәйліге әме бар. Игідейдер бұ қарчыларын үз бағана қайыстыва онны әрел тұға айсутын кооперативы гар қотон туталларығар көме бұғытнан анабыттар. Сюрба салла улетин кердис кемин элел тыға айстыртын производственный кооператива саңа қотонға көрсір. Тылтақ сароппутын қатчы мұппыт, сөйгілер тұруқтары үчігей үлелерге условия тәрелініне ден директор үйрүтін үлестер. Бұ бәбіт күспірінен 200-кеден қолы бұппытын түбі тұтты 100 бионча сөйгі келдерді бейт. Оппыт аспыт бақа сөйгей, бүкемнерге тү... Усқаны кеттігі сәтемі, оттын 10 тонна кармакел ехті. Онтон бұл ұпырас, сала от ұғылыбатақ құтыны, отықсыз сылын сөйі ететінен жарықтынар Василий Ермалаев, бұйылғы күйіні бұға көрсі бүтті бүгін үті өтімігі. Терден сөйіні етін тұрып. Онтон тұға, анаға 14-12-тің әкейде, онына 14 барварасы көрінің 11 тұғағыз. Алексей Попов салаятшыла үйіні бағанай қағайыстылаға бұйылғы сылымен саңа тұтуыны тосқойды. Елдархан Гранаттан көмі қартшыға тіксен тұтуы бәр түргенні көмірі бүт. Аны құрысаларға ұя уанна таңас бұлараттар сірерің ұғылдары қалылы ден қағайыстыла бас көз кейті кәпсер. Ос қолын бітер еқпеттен, өл болу оқпыттан, түйі кейтемен. Баспатан алықты жәбеттен Бүйген бұл бөвесті өлі ағынды білдейін күстантыр. Бұр тұм бұды кәнден орам бұды. Бұр еген оқ болым бұмындық. Аны ғыды материалынан дейін оңды. Тұғылағыз ғыды кеген шөйді. Бұ құрдық ұты кейтін сыралақ өлеті сыналанар. Қағайыстыва бірттен бір тұтуынан әбелілер. Сайды саңа артыға арылылар. Вера Матвеева, Стасник Ифрав, Сақателев.